Empowerment Foundation, the great Edo Light Empowerment Foundation. Great. Mẹ nọ ovbi uwa Ogala Ferdinand Ẹmwẹgie, chairman ọghe Edo Light Empowerment Foundation. So, kherhe khian wa rhie te ẹmwẹ ne avbe itima ne ima gba rre uwa, wa ta wẹ ne ọ concern owa ebe, ne ọ concern the less privilege ne ima nẹ do tie emwa ne ọ ye vbe obọ ma sẹ ise, ima nẹ ivbi Edo Light Empowerment Foundation, ima rre do mudia na vbe otọ Ẹdo na. Edo Light Empowerment Foundation rre do ya gu Ọba Ewuare the second do ya dọlọ Ẹdo na yi. Ma ma rre vbe ọghe emwi dan, ma ma rre vbe ọghe igbinna, otu ne a bẹghe ọyẹnmwẹ, ọ sẹ ọmwa, ima nẹ Edo Light Empowerment, ima khin. Ẹmwata nọ wẹ avbe etẹn mwẹ ni do ka ye unu kan rẹn, ne ọ concern ọghe owa ebe, owa isinmwi ebe, ra kie obọ ma vbe sẹ ọmwa ẹse na, or emwi ma ghi gba nẹ ẹse, vbene ọ na te ru nọ, ọ ma miẹn ya ru, kẹkẹ vbe ọghe itima ni bun, ivbi ima ni bun, isoja owa ebe, isoja iran wẹ winna ladian, a ma sẹtin kie store na tie eke ne a na winna, emwi ne ọ gba, a ma nẹ Edo Light Empowerment Foundation, ma ro ne ima ye aro ya bẹghe egbe emwi vbe yọ, rhunmwuda wẹ ọ keghi ne ọ sunu ima uwu ẹwu egbe. Ma na miẹn ọmwa wẹ ọ kie ọ wẹ winna, ọ guẹlẹ, ọ ma sẹtin kie store, ma nẹ Edo Light Empowerment, ma sẹtin a kie store nẹ, ma wẹ ne ọ bun ne ọ bun nẹ. Ma na vbe miẹn ọmwa wẹ Osanobua ne ọ mu uku imianmwẹ rre ne ima, wẹ ọ vbe rre owa isinmwi egbe, a wẹ igho ọ ghi vbe daji, ma nẹ Edo Light Empowerment Foundation, ma ka ye vbe wẹ ibun ibun nẹ, ma ye vbe wẹ khian, ra igue ghi nọ a wẹ amẹ, ọ ma ye vbe sẹ evba ni, vbene ẹghẹ na ye kha, ma nẹ Edo Light Empowerment Foundation, ma sẹtin ya mu amẹ na tie ibu ẹvbo, na tie ọgba, ma ya mu ye evba ni, rhunmwuda wẹ a ka wẹ emwi ibun ibun nẹ. Emwi ne imẹ ghi ro ne imẹ ghi tama dọmwadẹ wẹ, u na gele aro wẹ ne u gu Ọba dọlọ Ẹdo yi, u gele ro wẹ avbe emwi na na, ẹki ghi miẹn emwa ne ghi sẹtin rri evbare, u ma ro na ya ro bẹghe iran, u ma ro na miẹn ọmwa vbe wẹ emwi, rhunmwuda wẹ emwi rhọkpa rhọkpa ẹ gu ẹre, te a ghi oppress ẹre, wẹ ma ro wẹ ne a ya miẹn iran, u lahọ, u do deba ma nẹ Edo Light Empowerment Foundation, na miẹn eke ne a ya sẹtin ya wẹ abe eni na ya fẹfẹfẹ, a ya wa abe iran ye otọ Ẹdo rre, rhunmwuda wẹ ẹguae ẹvọn Ọba ghọghọ yi, and ne u vbe rre, ne u gele do deba ma, a ya dọlọ Ẹdo yi. Ma mwẹ etẹn ni bun vbe da DC ya fẹfẹ, Edo Light Empowerment Foundation, worldwide nọ, a i miẹn otọ ọkpa vbe ẹvbo na, country ọkpa vbe otọ agbọn na wẹ Edo Light Empowerment Foundation, members ọghe iran ẹ i rrọọ, ne uwa la wowo, na vbe do lẹ asẹfẹ na vbe rinmwian avbe youth ne ima vbe mwẹ vbe Ẹdo, na lahọ, na gbe ibiẹrre, emwi ya fẹfẹ ne ima rhirhi a pass through vbe ẹghẹ na, ne ima wẹ ẹmwẹ orhiọn wẹ akhuẹ, emwi ya fi werriẹ, because okpia ẹzẹ susẹ susẹ, a ma miẹn wẹ emwi ya fi werriẹ, emwi ya fẹfẹ ọ must fi werriẹ. Ne uwa ya rra, ra ne uwa rhie obọ ye emwi ne ọ ma khẹke, ne uwa rhie obọ ye emwi dan. U tie ivbi Edo Light Empowerment Foundation, u gu iran guan wẹ a ghe emwi ni pass through na ya miẹn wẹ ọnii emwi, ọ i vbe zẹ wẹ na ya fi obọ ye emwi ne ọ ma ma. U la, u gi ma rẹn, wa khian vbe tie ima, ma vbe mwẹ phone number ọghe ima, ke ọghe ẹvbo ebo, ke ọghe owa o, ọghe Ẹdo vbe emwa na, eya fẹfẹ, eya rrọọ, ne uwẹ rhunmwuda emwi ne uwẹ pass through vbe na, ne u da ẹre, ne u ya ru emwi ne ọ wegbe, ẹ i emwi ne ọ gbae. Tie ima nẹ Edo Light Empowerment Foundation, ma rre evba ni nuẹn, iyobọ ne ima sẹtin ru nuẹn, ma ru emwi ne ọ ma do miẹn wẹ u ma rhunmwuda ọnii ya ru emwi ne ọ ma khẹke, rhunmwuda wẹ ẹghẹ ne a na ghi ye na, ẹkẹ a rri evbare vbene a gualọ, ẹkẹ a ma miẹn igho ya ru vbene a ru, ẹkẹ emwi ne ọ rre edian, ọ ma gia bẹghe emwi ne ọ rre odọ, ọ do ye avbe youth ni bun, iran do ya ru emwi ne ọ wegbe, ne ima la wowo, ne ima filo ya kua, ne ima miẹn eke na ẹtin guẹ Ọba dọlọ Ẹdo yi. Azẹ vbe dee na, emwa ni bun a tele dade ni, ke ne ọ khẹke na ru, ke ne ọ ma khẹke na ru, a te ya. Azẹ a rre, azẹ a vbe fo. Etẹn ima ni bun na, na ya ta ẹbọ ne egbe na ra, a mu osisi, a mu ọpia, a mu ukpokpo, a ya gbe ọmwa wa, rhunmwuda zẹ ne a na gbe ukpe nẹ kẹkan, or 8 years, ẹ i emwi ne ọ khẹke ne ima la wowo. Iran na ni ima gbẹn na na na, ne aro na rhie ladian na, akhuẹ a sẹ dadọghe decamp, ọ dẹgbe a rrie otu ni ne ọ guan wẹ otu ni ẹ ma ne irẹn, ọ dẹgbe decamp ọ khian. Ọ gha vbe sẹ evba, ke emwa ne ọ do vba evba ni ne iran gba ka gui, ne ẹkpo ma rrie, a de iran vbe do khian ọse. Wẹ ne ọ ghi ra rhunmwuda ọnii do sisi yi, u na ya gbe ọmwa wa. Osanobua, uwẹ da ne uwẹ wẹ ne ọ ya gu uwẹ, Osanobua na vbe tugbẹ vbe akhuẹ wẹ na ra khara ghẹ ẹdẹmwẹ ne uwa tama rẹn, egbe ne egbe ọnii ọ ma gba, ne ima rhunmwuda ikọbọ vbe ẹkpinni ne iran rhie ne ima vbe ẹre na, ne ima do ya fi ẹre, ne ima ya ru emwi ne ọ ma khẹke ne ima ru, ne ima gue, ne ima ku ima ẹdẹ ima kugbe. Rhunmwuda wẹ ma ne youth ọ khian vbe gha leader vbe akhuẹ, kakabọ tuẹ owa ne ọ gba, kakabọ tuẹ Ẹdo ya fẹfẹ, ke ne rre owa, ke ne rre isi, na vbe la sẹfẹ, na vbe do tuẹ avbe team ima ne ọ mudia ye ima iyeke, ne ima ya do otu na, avbe president ima, avbe iye owa ghe ima, avbe erha owa ghe ima, ma kakabọ tuẹ uwa ya fẹfẹ, uwa ya fẹfẹ, uwa tọ, ke ne rre owa, ke ne rre isi, mẹ ne Ogala Ferdinand Ẹmwẹ Ẹregie, kakabọ gie na tuẹ uwa o. Ọba atọ kpẹre. Isẹ.